Pak. Gak masuk kita, Pak. Gak masuk, Cek. Ah, maksudnya gitu.